Республикӑри суд приставӗсем ҫӗнӗ ҫурта куҫӗҫ. Вӗсене саламламашкӑн Раҫҫейри тӗп суд приставӗ Артур Парфенчиков килсе ҫитрӗ. Халиччен вӗсем Элкер урамӗнчи икӗ хутлӑ ҫуртра ларнӑ. Тӑватҫӗр ӗҫчене кунта вырӑн ҫитмен. Ҫурт тума федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Халӗ приставсен ҫӗнӗ адрес. Энтузиастсен урамӗ 34-мӗш А ҫурт. Кунта ӗҫ пӳлӗмӗсем ҫеҫ мар, спортзал, столовӑй, архив пур. Музейпа тренажер залӗ валли те вырӑн тупӑнӗ. Ҫакӑн йышши ҫуртсем ҫитес вӑхӑтра ытти регионта та ҫӗклеме палӑртнӑ. Кун хыҫҫӑн Артур Парфенчиков республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Михаил Васильевич ҫӗнӗ ҫуртшӑн тав турӗ. Малтанхи вырӑнта малашне ача сачӗ пулассине пӗлтерчӗ.